nou poz kestion. Atann, ramas vini. Mama, nou atann twa koz premie, apre lerla nou koze. Wi. Non, zordi mo krwar nou'nn fer tou dimoun atann, me selman sete enn long deklarasion de lapar madam Kisten. E kouma zot kone, nou'nn ekrir enn let komiser de polis. E yer, Ruben Morouga Pillay ti avoy lalet. E nou'nn dir le komiser pe tarde lor lafer Kisten, e lapolis pa pe fer nanye. E nou espere ki li pran lanket an detay avek madam Kisten lor seki nou apel constituency clerk case. Bizin remet lesoz dan se kontex e fer li konpran klerman. Nou ena enn case murder. Sa, nou pe kontign nou travay e vandredi nou pou lakour le 15 zanvie, dan lekad lanket zidisier lor lamor misie Soopramanien Kistnen. Deziem, e dan sa case la, enn pake sub-issues ena. Dan sa case la, ena kote constituency clerk. E constituency clerk, eski lekip Avengers pa finn fer so travay kouma bizin? Manti, parski toutswit, kan inn gagn bann dokiman, nou'nn al ICAC. ICAC napa finn fer so travay. Madam mazistrat inn dimann ki MCIT fer enn lanket lor constituency clerk. E nou'nn bizin avoy let yer, e yer nou'nn avoy enn let an de tan. Premie parti let, e Le Mauricien inn kouver li in extenso e lezot, inn dir ladan ki nou dir ki sa ki inn arive lakour zedi dernie bizin pa arive ankor. E lot kote, nou'nn dimann ki pran lanket. E misie Djangui inn telefonn mwa yer, inn dir mwa zot pre pou pran lanket e nou'nn met enn randevou zordi. Vi linportans de set afer, vi ki deza ena enn case devan lakour de distrik de Port-Louis, kot pe lager lor seki nou apel eski enn provisional information ki'nn rantre par enn individi dan lekad enn private prosecution li valid, nou panse li ti plis ki inportan ki pran lanket la zordi. E zordi, nou ena bann nouvo dokiman ki pa ti donn ICAC, bann nouvo dokiman. E sa bann dokiman la, ena zordi trwa dokiman ki finn done, ki vinn siport leka ankor plis ki zame lor constituency clerk. Ki sa bann dokiman la? Sa bann dokiman la, bann kamarad taler pou gagn lokazion donn zot feeling, me trwa dokiman la, tre inportan, se so kont banker. E so kont banker, nou finn gagne, parski nou'nn fer aplikasion pou gagn bann kont banker, pou demontre bann joint account madam la, pou montre so kont banker dan de le diferan labank, e ki demontre ki zame, zame, zame sa larzan, ninport ki larzan inn rantre, pou ferm tou vole, parski ou kone telman ena cover-up, nou per ki ena cover-up e ki vinn demontre, demin minis vinn montre, swadizan, ti avoy tel larzan. E tou sa laport la, zordi, inn close. Tou sa laport la inn close. Enn long lanket. E enn lot zafer pli inportan, sa mo pou kit sa pou kamarad Badin koz lor la, enn laspe ladan ki vini, se ki nou'nn demontre bann dokiman, seki inn arive a enn sertenn moman dan distrik de Moka. E ki'nn arive dan distrik de Moka, Badin pou montre zot dokiman la, seki inn arive, se ki bann tranzaksion larzan par milion lor kad emergency kouma finn sorti. Zordi donk, enn lot etap dan kad seki nou apel lafer de Kistnen. Dan kad constituency clerk, nou al pli lwin e li pli for ki zame lor sa case la. Zordi donk, lapolis pena gran soz pou fer. Si lapolis anvi zwe, lapolis kapav dir nou bizin al get Lasanble, nou bizin al get MRA, nou bizin al get NPF, nou bizin al get labank, nou bizin al get ABCDEF, sa li kapav pran ankor sis bann ane, e eleksion inn fini, lot eleksion inn fini vini, e laverite pa fer sirfas. La, zordi, avek bann dokiman ki finn done, sinp. Misie le minis bizin konvok li, eski fer li vinn dir so bann explikasion. Ki explikasion li ena pou done a lapolis? E nou salie selman, malgre nou pe kritike, nou bizin salie ki lapolis inn fer so travay. Ki fer nou salie lapolis? Nou salie lapolis parski ICAC inn dormi. Kifer nou salie lapolis? Parski lapolis inn pran li plis an detay. Kifer nou salie lapolis? Parski lapolis inn fer so homework. E anmemtan osi, nou salie le biro di DPP ki inn avoy sertin dokiman a lapolis pou dir, konfirm, konplet enn fwa le soz ki nou bizin fer. Les mo pas zot kamarad Badin, e ki Badin pou koz le soz. Apre sa, kamarad Rouben pou azout, sakenn pou zot azout brievman enn ti moman, parski nou deza gard zot tre lontan. Dakor. Wi, alor, Madam Kistnen inn donn so statement, inn explik an detay tou seki ena lor sa laspe de constituency clerk la. E apre, biensir, ena bann printout de NPF ki montre klerman le nom de Onorab Yogida Sawmynaden, avek bann dediksion ki finn ena de zanvie a zilie 2020. Alor, anplis de sa, finn ena osi bann dokiman ki nou, nou gagne, District Council Moka, ki montre klerman ki ou pou trouve ki Misie Kistnen, Rainbow Construction Limited, zis avan eleksion, ti pe gagn bann kontra avek District Council Moka, ena enn pou 4 610 000 roupi, avek zis avan eleksion, le 11 oktob 2019, ena enn lot kontra ki'nn gagne pou bann zafer drin, 2577, 2 milion, pardon, 2 577 000 roupi. Sa se apre ki writ of elections fini sorti, mo panse. Wi. Me tou sa inn arive diran kanpagn elektoral. Sa bann kas la kot inn ale, kot bann kas la ete zordi, tousala pou bizin eliside. Me seki interesan ladan, nou trouv ladres de sa de kontra District Council Moka la, ou pou trouve la, inn mete Rainbow Construction Limited, Mayor Barthélemy Street, Port Louis. E dapre le ransegnman ki nou gagne avek Misie Koumada Sawmynaden, sa batiman la, se Yogida Sawmynaden. Alor, tousala, kan nou pe gete, li pe montre bann zafer tre, tre inportan dan le kontex de sa lanket la. E mo kapav dir ou osi ki, biensir, mardi nou pou plede lor seki ena dan private prosecution, lor provisional charge, pou ena mwa-mem avek mo konfrer Sanjeev Teeluckdharry. Apre, biensir, bann la pou reply osi. Me seki inn arive zordi an term sa lanket ki'nn done isi, kot lapolis inn dir nou vini, amenn Madam Kistnen, pran so statement enn samdi. Mardi, sa pa sanz nanye an term pledwari ki pou ena dan lakour, lor sa pwin de drwa ki nou pe lager, lor provisional charge dan private prosecution la. Nou ena boukou pwin pou fer souleve, sirtou bann pwin de drwa, e sa li pou kontigne. Mo osi anvi fer resortir, zis enn dernie zafer mo pou dir zot tou. Mo trouv lakwizinn inn koumans resirkil bann video manipile, kot pe rod fer krwar ki ena dimoun ti travay avek mwa. E la, akoz zot kes Yogida Sawmynaden, so nat dan koudvan la, pe vinn dir swadizan pa'nn pey so NPF. Me mo kapav dir zot, rasir tou dimoun, sa boug la zame inn travay avek mwa kom enn anplwaye. Inn rann enn servis dimoun dan kanpagn elektoral, kan dimoun vinn get ou, dir ou kouma, si ou kapav ed nou, pena travay, pena tel zafer. E mo'nn dir boug la, mwa, mo dir, mo deza ena sofer, me selman si li pe bizin, kouma dir, ed li, depann li dan sa, ena de trwa travay ki kapav fer li fer, sirtou pou Reform Party, ki ena al sers bann zafer, kit bann zafer, et cetera. Nou'nn fer pey li. Me pey li, kan li'nn vini, enn fwa, de fwa, trwa fwa, kat fwa par mwa, e zame li pa ti enn anplwaye. Se totalman fo. Me finn ena enn kou monte, e mo bizin dir li, mo espere pa ankoler, Radio Plus inplike kareman dan sa kou monte la, e mo pou montre li avek prev. Parey kouma Waza FM, Inside News pe fer travay, mo trouv Radio Plus osi pe vinn inpe, kouma dir, enn radio lakwizinn, kot pe fer travay de lakwizinn. Parski enn kou monte pou fer enn dimoun pas lor Explik ou ka, 25 minit, pe met mo dan so labous, e anmemtan, boug la osi pe dir sertin zafer ki zot inn prepar li pou fer li dir. Me ena zafer zournalis la mem, kouma dir, pe dir li ki boug la pankor dir tou. Tou dimoun ki pou ekoute pou konpran. Mo'nn fer ti enn transcript de sa. E osi dan linplikasion de enn dimoun de Minister Travay, Misie Chedamben, ouswa Chedamben, mo pa kone kouma li apele. Me ena boukou zafer ki li dir, kouma dir, li pe fini dir ou li, ou kone, be, sa dimoun la, be, li bizin akize, li bizin tel zafer, li enn avoka, li konn lalwa, tel manier, kan boug la zame pa ti enn worker, pa ti enn anplwaye, mo get mwa. Aster mo pe dir tou zournalis, al cheke MRA, mo'nn dir sa, mo'nn fer avoy enn mesaz o minis di Travay pou fer li konn sa, parski lindi gramatin, sinon mo pran aksion legal kont zot tou, pa kapav les bann foste koumsa sirkile. Mo'nn fer li kone ki al dir so ofisie Minister Travay avan ki li komante lor radio, sirtou kont enn avoka, oubien mem enn dimoun ki lider enn parti politik, al cheke si pa sa boug la, li ti self-employed, e li'nn gagn gouvernman inn pey li Self-Employed Assistance Scheme, kot li'nn tous larzan fon piblik gouvernman pandan period Covid. Be kouma enn dimoun kapav self-employed ek employed? Savedir Minister Travay pa pe travay kouma bizin. E zot pe vinn zet labou lor dimoun lor radio. E Radio Plus konplis dan lorganizasion de tou sa, avek tou seki mo pe gagne kom prev. Parski ena dimoun dir mwa depi de zour ti fini fer tou sa. Mem zour, boug la ale al fer enn video, mo dir ou, Extra. Si ou get bann laparey ki pe servi, HD, hein, 4K, diferan lang, pe dibout pe fer video pou al mete pou dir Roshi Bhadain, fode ou pa ekoute, fode enn dimoun pa trustworthy, pa pe travay pou lepep. Be ki nou pa pe travay pou lepep? Depi konbien zour nou tou Avengers net pe lager pou lepep? E konbien dimoun mo'nn ede, ke se swa dan Mont Rose, dan lezot plas, tou dimoun kone. Me lakwizinn so travay fer fos video, zot pa kapav atak nou lor nanye kot ena laverite. Zot bizin vinn ek foste. Kokin dimoun dan nou parti, donn kas, ed, fer bann dimoun la gagn travay, gagn kontra, lerla vinn koz kont nou. La, enn kou zot inn fer sa, zot ti pe dir mo kominal, tou sa. La, zot inn fer enn deziem la, yer. Me sak kou ki zot pou fer sa, pou ena enn ripost. Alor, mo ena pou dir ou ki tou seki ou pe trouve lekip Avengers pe fer lor case Kistnen, li pe kontigne. Me personn pa'nn bliye zafer Angus Road, hein. Personn napa finn bliye zafer Angus Road. Alor, enn Premie Minis ti vini, ti vinn donn enn explikasion. Landime, prev alapwi, nou vinn demontre ki enn gran manter, parski ena enn dokiman 2004 ki li ek so madam inn signe, kot arpanter zire, e so signatir lor la, kan li vinn dir, "Mo pa konn nanye mwa, 2008 ki misie Govinden ti vinn get mwa, pou, lerla mo'nn fer enn papie, mo'nn pran kas prete ar li." Koumadir li, li pe pran kas prete ar Govinden aster. Tou sa zistwar la inn demoli dan mwins ki 12 er tan, prev alapwi, dokiman piblik alapwi, ki garde dan rezistrar laba. Nou pankor fini. Sa fwa la, pa zis Roshi Bhadain ki pou travay lor Angus Road. Tou lekip Avengers pou travay lor Angus Road. Vedir zot bare, nou pe vini la. Kontigne fer fos video, nou, nou pou fer seki nou ena pou nou fer pou laverite eklate. Brièvman, kan ou dir ki le gouvernman alepok, ou'nn fer enn konferans de pres pou dir ki ena enn mafia ki alev, eski se set mem mafia ki zot pe alege ki alev azordi? Be, sa zour la, ou pou rapel bien, al get video la, le 24 zanvie 2017, mo finn explik enn sistem mafie ki inn fini anvayir nou pei, ki pe akapar tou bann institision. 3 an apre zordi, seki ou pe trouve la zordi divan Central CID, tou sa bann kes ki ou pe trouve, get kantite dimoun pe mor dan Moris, get sa bann problem pe gagne an term fonksionnman institisionel, e ou pe trouv ziska snipers lao lor batiman kan dimoun pe al lakour. Tousala ki li montre ou? Li montre ou ki seki mo ti dir 3 an de sela, ti ena totalman rezon pou vinn fer lepep konpran sa. Lamem kot mo ti explik ou ki vedir lakwizinn. Mo krwar mo ti pe met enn royalty lor la, mo ti gagn boukou kas si dimoun, sa kantite dimoun servi sa mo la. Lamem kot mo vinn explik ou ki vedir sa. Aster al poz ou lakestion, kifer ti fer Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis ale an katriem vites, e kisannla ki'nn akapar lepouvar, e zordi ki so rezilta ete. Alor, lapopilasion morisienn, mo demann zot re al get sa video ki mo ti dir le 24 zanvie 2017. Mo krwar enn kamarad inn poste sa lor Facebook tou yer, be zot pou trouv tou. E la, zot tir zot prop konklizion, parski zordi zot pou konpran ki vedir et dan enn leta mafie. Mo osi fer resortir ki kan mo ti minis mem, an out 2016, mo ti donn enn interview a L'Express. Sa, si mo kapav remet li lor mo paz Facebook, si ou le, j'ai sous-estimé la force de frappe des mafieux. An out 2016, kom minis de la bonne gouvernance. Mo trouv dimoun L'Express la, ou kapav tir li, met sa lor sit L'Express ankor enn kou, fer tou dimoun relir sa interview la an 2016 ki ti dir, zordi ki pe arive, e dimoun ava reflesi par limem. Parey sa video 24 zanvie 2017 la. Mersi. Apre depozision la, eski laprosedir ki pou al interpel minis Yogida, kan apepre li pou... Ou kone, mo pou dir ou enn zafer fransman. Mo espere ki lapolis fer so travay kom il se doit. E zot pou bizin aster ki dan sa statement la, avek tou bann prev ki'nn mete, Rama fek koz lor sa bann kont banker ek tousala, ki lapolis azir vit e li al fer so travay. Me neanmwin, nou, nou ena lafer de prosecution, private prosecution mardi, e nanye pa termine an se ki konsern nou konba, nou konba kontigne, nou. Kouma mo pe dir ou, ena zafer Kistnen, ena zafer Angus Road, la, komie sa bann dimoun ki pe asiz dan parlman la, zot constituency clerk, ou pou al gete si pa zot gagn kas, pa'nn gagn kas. Be ena dimoun dan gouvernman pe, koumadir, ou kone, so servolan, koumadir, pe fil inpe, ot lalinn kapav kase ninport kan la. Me ena de trwa dan lopozision osi, mo kapav dir ou, ki dapre ransegnman nou pe gagne, zot osi pe santi, koumadir, kouma nou dir an angle, mo krwar mo pe dir an kreol, zot disik inn koumans bate. Ou pe konpran? Koumadir, dan lavenir, tou bann constituency clerk ki dan gouvernman. Nou la pou met enn sistem prop. Pou pas enn lareg pou get enn kou si tou sa bann constituency clerk la, eski zot pe tous zot... Le konba Rama Valayden, Ruben, mo pou reponn. Eski zot, kouma bann sitwayin responsab, lekip Avengers, mo ve dir, eski enn parmi zot pe pans pou met pas enn kout lareg, kouma mo ve dir, mwa mo ve dir, avek tou sa bann constituency clerk la, pou gete si vremem zot bann Mo'nn dir ou dan konferans de pres lot zour, mo reponn ou, mo'nn dir ou, tou dimoun ki'nn fer bann zafer ki pa korek, nou anvi met enn lord dan nou pei, nou pou tir zot kalson. Ki ou pa konpran? Mem constituency clerk Gros Chibadin, alepok, ki ti Lalians Gros Chibadin, so constituency clerk ti apel, ala, mo dir ou, atann, mo dir ou. Wi, ou enn zournalis ou? Wi, me pa fer nanye, les mo dir ou. Mo constituency clerk ti apel Ibrahim Mahmood, ou kapav al dan Quatre Bornes, mo kapav donn ou so ladres pou ale, ou al gete. E a sak fwa, so lapey peye par mo sekreter ki apel Samira Mahaddou. Ok? Ena rezis, ena tou sa. Parski sa apel good governance. Aster, tou sa bann, mo trouve sa Juman osi, inn vinn explik tou, linn fer enn sa pou explike ki sa ena so constituency clerk. Mo panse tou le 60 manm de Lasanble bizin fer li. Parey kouma mwa, mo fek fer li. Mo pa kone konbien ena laba aster, konbien reste, ouswa pou reste. Me enn zafer mo kapav dir ou ki, seki ou dimann mwa, mo'nn reponn ou. Bann la osi bizin kapav reponn parey. Vreman. Dayer, nou'nn ekrir, les mo dir sa. Premierman, les mo, avan mo pas Ruben e lezot kamarad, e premie zafer, dapre mwa, e mo ti dir sa bann kamarad depi o debi, pou ena enn kantite latak lor tou manm Avengers. Bann manm Avengers, bann kamarad avoka ki pe donn koudme lor enn baz volonter, pro bono, ki pe donn zot letan, pou bizin atann ki ena tout sort kalite post, tout sort kalite atak personel, lor fami, lor zanfan, lor tou zafer pou distrak lekip Avengers. E nou, nou'nn dir tous pour un, un pour tous. Savedir lekip pou tenir solider pou kontign fer travay. Me bizin pa distrak. Enn, ena kes Soopramanien Kistnen, ena de kes paralel pe ale, ena zordi nou pran enn lot tournir osi, ena kes lezot constituency clerk osi, tou seki vini pou bizin netwaye, e nou'nn ekrir le Speaker pou dir li, dir tou, zot tou, donn zot lalis, zot constituency clerk pou tou dimoun kone, pou tou dimoun kapav loz kes si bizin, e netwaye enn fwa tou ki bizin. Trwaziem, ena ka Kanakia, pa oubliye, ka Kanakia ki pou nou enn ka ankor kot inn dir swisid, pou nou enn ka murder, e ankor enn fwa pou al trouve ki enn ka murder. E bann ka ki lie avek enn mafia ki pe kontigne, kouma zot inn trouve, ki'nn gagn lekor sertin dimoun dan Jin Fei, e ki nou'nn done la osi foto, nou'nn donn tou. Answit, nou ena bann ka, lezot ka, kouma fek dir ou, finn ena seki nou apel Angus Road, ena bann ka, nou ena enn seri de ka, me bizin ki donn letan a Avengers pou fer so travay enn par enn. Parski si nou koumans al galoup dan 100 direksion, nou pou ena enn afeblisman de nou koudpwin. Koudpwin bizin azir, la ena sa ka la, bizin amenn lademision di minis, e bizin ki lanket kontigne, bizin ki lanket murder kontigne, lapolis inn donn 400 000 roupi, apre inn ariv seki inn arive zedi. Donk, enn seri de soz ki nou dimann lepep, revey ou, rod laverite pou lager seki bizin. E toutswit, mo pas Ruben, parski soley la pe bate. Kestion. Wi. Me swit a sa depozision zordi la, eski ou panse ki petet ladefans e DPP pou dir tir kes private prosecution la, non, lapolis pe fer li? Non, non, non. Tant pa aret bann zafer, nou kontign gard tou nou opsion ouver. Non, eski bann la kapav fer sa? Si zot aret misie minis, zot met enn lot provisional lor li. Wi, donk la, ena lot ka. Non, nou, nou pa le, non, nou, nou pa le pou, non, sa nou, pa semenn, nou fini, silvouple, misie, ou poz kestion. Wi. Ale, ale, enn ti moman. Eski ou fini poz kestion? Ou poz ou kestion, les mo reponn. Kestion sinp, kler. Wi, li bizin demisione, pa depi zordi, pa depi zordi ki nou dimann so demision. Wi, pa zordi ki nou dimann so demision. Nou dimann so demision depi lontan. Si li pa'nn demisione, li ti bizin revoke. Nou aret la mem lor la. Pa fer enn soz ki, kouma dir, nou galoup kat kote. Nou bizin konsantre, e nou konsantrasion dimann nou la ki ena case, sa case de ki nou apel Soopramanien Kistnen bizin konn laverite. Case Kanakia ki nou panse link avek sa ka la, bizin konn laverite. Aster diferan opsion pou ouver. Si nou vini a sak fwa, nou dir tou nou opsion. Nou pe donn lot kote bann dimoun ki pe asize, ki ena mwayin finansie, ki ena lepouvwar, ki ena larme, ki ena enn bann dimoun pre a tue. E la, mo'nn aprann ki sa bann sniper la inn mete, pa'nn gagn bann la touy nou. Lapolis dir ou sa? Seki mo'nn aprann off record, seki zot dir, parski nou ki gagn proteksion, savedir pe protez nou. Al konpran sa komik, kalite komik ki ete. Les nou pa gard zot pli lontan. Non, non, nou pa, okenn Morisien pa alabri. Mo pas Ruben. Mo revinn lor ka de madam Kistnen, pou nou pa tro dilute le deba. Azordi, pou nou repran le mo de madam Kistnen dan so deklarasion ki dir preske 4 er tan, li dir koumsa ki le minis Yogida Sawmynaden finn servi bann mwayin frode, bann manev frodilez pou pas li kom so constituency clerk, alors ki a okenn moman li finn et e azir kom constituency clerk, e li pa finn gagn lapey, ni li finn otoriz personn pou tous larzan lor so nom. Donk, li kler e net ki azordi, lapolis devan lefe, e kouma nou trouve dan lepase, pa pli tar ki 2020, nou trouve dan kes Rachna Sinot avek ki vites Central CID finn al aret dimoun, nou trouve dan ka Dardenne ki vites Central CID finn al aret dimoun, me mo espere ziska lindi, minis Sawmynaden bizin dan Central CID e lapolis pare pou loz enn provizwar kont li. Donk, dan ka constituency clerk, a nou nivo, nou ena plizier dimoun ki pe donn nou informasion, e an tan e lie, bann zafer pou vini, me nou bizin letan. Donn nou letan e bann travay la pou fer kouma bizin. Mersi. Pas zot kamarad Anou. Mersi bann kamarad. Soley for, selman soley pa tro afekte mwa parski so lapo bien kler. Ok? Konpran li figirativman. Azordi, nou finn amenn madam Kistnen pou fer so konplint lor enn zafer ki ena tre a leskrokri. Misie Badou, ACP Badou, ek so lekip finn bien zanti, bien emab avek nou, finn pran tou seki madam Kistnen ti ena pou dir, inn permet madam Kistnen fer so konplint bien, tou seki ena pou dir, e la nou espere ki pena okenn presion lor sa lekip CID la pou pa les zot fer zot travay. Nou espere ki lapolis kapav fer so travay an tout indepandans. E mo remersi Legal ki finn vini, ki nou pe kontigne travay pro bono, parski ena dimoun panse nou travay zis Moka so kes kado, sa kes la osi kado sa. Alor, toulezour ki nou pe travay, se pro bono. Mersi bann kamarad lapres ki zot, si zot finn Pou konklir mintnan, nou refer enn apel vizavi le biro komiser de polis. Mo refer enn apel pou ki Police Headquarters, ki le komiser tann nou, ki pa ariv zedi, reariv seki finn arive mardi, reariv seki finn arive zedi. Bizin ki Moris viv enn repiblik apeze. Mersi e a la prosenn fwa, si Dieu le veut. Ok, mersi. Prezan isi, me nou atann ser, ki ena lazistis. Lazistis. Mersi, madam. Wi, mersi. Mersi tou lemonn, mersi zot prezans. Ena kit kestion? Kestion? Ok, enn dernie ti zafer. Nou trouv yer, nou trouv enn video ki finn sirkile lor Misie Badin. E nou bizin atann ki sa bann kalite aksion la, li lor ninport ki lekip Avengers. E mo dir lapopilasion, si zot kapav pran prekosion avan zot krwar tou zafer ki zot trouve dan lapres. Ok, mersi. Yes. Per soley. Mwa, mo pa per soley, hein. Ale, vinn la. Zot kaset soley, laprosenn fwa, mo dir avek tou, koumsa zot kone. Mo koze, per soley. Si, tir foto ar zot, la, li anvi. Eh, li anvi tir foto, li. Mersi, mersi, ok, mersi.